Gitti hadi gel gel gel. Kimin bu? Şevkcan'ın bu hatıra bıraktı bizi. Bak abisinin koklayı bu bak. O da onun kardeşiydi ya. Dayının kardeşi Şevkcan. Aman oğlum kem arıyorum. Kem getir vereyim bana da. Gel. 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 Heh. Heh. Gidiyorum ben hadi bak. Hadi hadi. Ha. Ekmeğinizi yiyin, ekmek yiyeceksiniz. Tamam. Hadi. Ben, Hadi görüşürüz. Ha? Siz bu oradan dur göreceksiniz. Ben geleyim mi acaba? Anneanne. Giderim ben giderim. Gidelim. Direkt eve giderim. İyi. Hadi görüşürüz.